Slam Rebbi Nnbi fell-awen, bonjour, azul. Akka tettwalim, d amkan, amkan-agi qqaren-as Tiẓgi, yezga-d sennig tuddar n At Yexlef d tezzuyin n tɣiwant n Buzgan. D amkan anda i bnan yiwen un complexe n llɛeb, anda llan inurar n ddabex uḍar, inurar, annar n hand, ddabex ufus, tella un salon n sport daxel. Lameɛna, imi tebna dakini la direction de la jeunesse et des sports n la wilaya, mazal ur d-iban ara amek ara t-exploitin, axaṭer yebɛed, taddart i iqerben d tihin i d-yettbinen akka d At Yexlef, bac ad d-awḍen ar daki ad leɛben warrac neɣ ad xedmen les compétitions, ur d-iban ara amek, donc atan yeqqim akkenni, menɣir annar n ddabex uḍar i d-ttruḥun kra ilemẓiyen n At Ṣaleḥ neɣ At Yexlef, ayen nniḍen ur iban ara. Tanemmirt-nwen.